uudised Dubaist. Mina olen Mihkel. Ja mina olen Heli. Toome teile häid uudiseid Araabia Ühendemiraatidest. Anname teile ülevaate just äsja käima lükatud projektist. Sarjas, mis on siin samas Dubai lähistel, kus me ka täna ise koha peal käisime, kaemas. Ja oma silmaga veendumad. Alustame siis sellest, kuidas kõik algab või algas. Et alguse sai siis see Junitskist, Anatoli Junitski, kes on siis Valgevene kosmose teadlane ja tegelikult siis juba 1973 on siis esimesed väljaanded sellest nii-öelda SkyWayst, mis ta siis visandas. Ja kõik need on leitavad siis junitski.com lehel. Paremal pool siis on meil SpaceWay, mis on juba tulevik, millest on ka veenud joonised. Ja ühesõnaga ja vasakul pool nüüd kui tähelepanu viia siis sellele nii-öelda autole, mis sõidab rööbaste, siis see oli temal üks esimesi nii-öelda reaalseid katsetusi tankipolügoonis. Seal on siis Venegil, aga sellest on täna arenenud siis välja väga võimas. Ja seda 1973. aastat siis peetaksegi just kui SkyWay arengu selliseks daatumiks, et sellest aastast võib lugeda, et SkyWay on alguse saanud. Loomulikult on patenteeritud tehnoloogia, samuti on läbi aastakümnete saadud hulga erinevaid diplomeid, autasusid siis, ja võibolla siis kolm kuldset kaarikud, Golden Chariot siis inglise keeles on siuke nagu üks hinnalisemaid auhindu Anatoli Junitskil. Sest et see on nagu Oscar nii-öelda näitlejatele või muusikutele on Grammyd, et see on siuke nagu tõeline tunnustus ja tema sai siis selle kõige innovaatilisem ja siuke ökoloogilisem transport maailmas siis. Et väga võimas. Ja lähmeks edasi nüüd selle ühe põhiküsimuse juurde, et miks SkyWay? Ja vaadates mõningaid pilte, ilmselt suudame me iga üks mõista, miks on täna vaja teise tasandi transporti. Loomulikult üheks põhjuseks on see, et on pidev autode nii-öelda juurde vool tekemas, inimesi populatsioon kasvab, sealt ka liiklus suureneb ja tiheneb. Ehk siis see on oluline punkt. Ja sellist vaatepilti võib siis suurlinnades näha tipptundidel ja juba meil Tallinnas Tartuski on ummikud päris igapäevane küsimus tööpäevadel. Üleval paremal on muidugi sadamäärsed alad, mis samuti nii-öelda on siis ökoloogiale tegelikult nii-öelda avaldab kahju, kuna ehitatakse ju otse sadamasse nii-öelda kaid. SkyWay on siis võimalik see sama nii-öelda platoo viia 5 kilomeetri kaugusele nii-öelda rannikust, ehk siis merele ja seal transportida siis tehnoloogiaga asju, ütleme, kaldale või maa peale. Et see on suur pluss. Ja sisemaale, kuhu saab siis ehitada juba suured laod, kus on võimalik siis autotel paremini ligi pääseda ja pole vaja siis sadamatesse sõita, mis on mere või jõgede ääres. Veel üks pilt, see on siis Indiast. Oh, üllatust, et vast olete näinud, kui ole, siis see on tõesti üks huvitav vaatepilt. Eestis ei kujuta ettegi sellist asja, aga selline on täiesti reaalne situatsioon siis. Üle rahvastatud siis kohtades või suure populatsiooni ja tihedusega kohtades. Ja miks siis SkyWay on hea, sest SkyWay suudab ühes tunnis transportida väga suure hulga inimesi. Et seda inimeste arvu siis vaatame pärast poole nende erinevate mudelite juures. Ja muidugi ökoloogiale mõju. Teada on, et vanad siis 19. sajandis pärit, mis on ka siis enamus tehnoloogiatena, mis rööbastel liiguvad, et nad on ökoloogiale kahjuliku nii-öelda mõju avaldavad.
Ja see on ka siis pilt illustreerimaks seda. No palju minnakse muidugi ka elektri peal üle, kuid selgi poolest siis on väga hea pilt. Et SkyWay on täiesti teistmoodi. Suureks takistuseks nii kõik on kõik, mis on maapinna peal, võib siis saada nii-öelda üle liivaseks või üle lumiseks või tulvaveed võivad minema kanda. Et kuna SkyWay on siis teise tasandi transport, siis teisel tasandil sellised probleemid puuduvad. Samuti erinevad liiklusõnnetused ja ka jalakäijaid ratturid on teada, et on jäänud rongid alla, et kõik see jääb olematuks tänu siis SkyWayle. Ja kohe saate teada, miks. Siis jõuamegi lahenduse juurde ja see pilt on suurepärane illustreerimaks, siis miks jäävad ära liiklusõnnetused, sest et ta on kõrgemale tõstetud ja tal puuduvad ristmikud, ehk siis kui me siin näeme praegu ühte trassi, siis tegelikult saab veel teise trassi analoogselt, ütleme ristipidi liikuma panna siis ja tõsta sellest trassist, mida te konkreetselt praegu näete kõrgemale, ehk siis puuduvad ristmikud. SkyWay on elegantne, ta on stiilne, ta on lihtne, soodne, kiire, mugav, turvaline ja säilitab siis ökosüsteemi, et väga-väga palju plusse. Et siin on veel siis pilti illustreerimaks, et vasak pool ongi siis just nimelt see, millest me ennist rääkisin, et 5 kilometri kauguse nii-öelda mere pinnale saad ehitada platood ja seal tuua siis kaupa rannikule. Ja paremal siis on linnapildis. Siis veel Riia kesklinnast nii-öelda üle silla äärest, et on kuidas võimalik siis üks nii-öelda võimalik paigutus. Ja jõuame tehnoloogia juurde. Nii, SkyWay tehnoloogia on siis selles mõttes üli lihtne, et siin on ühendatud tross rööbas ja miks ta on nagu hästi tugev ja hästi hea on sellepärast, et seal sees on eelpingestatud trossid. See eelpingestatud tross toimib just kui nagu, ütleme, võtame juuksed näidiseks, et kui me võtame ühe juukse karva, me sikutame teda ühest ja teises osast läpe katki väga lihtsasti, aga kui me võtame patsi juukseid, siis no väga-väga keeruline on igastas, et olen näinud, kuidas juukse patsidega tõsetakse ka autosid üles. Erinevad võistused on, et see on põhimõtteliselt analoogne näide siis sellele, et mis on SkyWay see põhi nagu nüanss või nish. Loomulikult on lisatud täidis siis sinna juurde ja tähelepanu veel eraldi viitaksin sellele väiksemale nii-öelda läbilõike pildile siin allpool, kus sees on sinine ja valge toru. Et läbi nende torud on võimalik siis vedada erinevaid võrgusüsteeme, nagu näiteks internetti või elektrikaableid või ühesõnaga sidesüsteeme, mida on tarvis vedada. Et pole vaja siis maa alla nii-öelda kaevata, vaid saab siis kasutada juba SkyWay nii-öelda trassi infrastruktuuri selle jaoks. Ja kui te tahate väga täpselt teada kõikide nende nüansside kohta, siis on olemas üks selline raamat nagu 100 küsimust ja 100 vastust. Ja seal on väga põhjalikult inimeste küsimustele vastatud ja välja toodud siis erinevad nüansid selle tehnoloogia ja trossrööpa ehituse kohta. Mm-hmm. Siin on näha siis kolme siukest erinevat varianti. Üleval on siis siuke pikk sirge, siis on keskmine on kiir. Trassi jaoks ütleme kuni 500 km tunnis, mida siis valmistatakse praegu ette Araabia Ühendemiraatides. Ja all on siis minu üks isiklik lemmikaid, mis on selline nagu peenikse niidi otsas nii-öelda liugle trossi otsas. Et erinevad tüübid. Ja neid paigaldatakse siis vastavalt oludele, et millist kandevõimet on tarvis või millisele maastikule on tarvis seda panna. Siis veel üks läbilõige nii-öelda sashi paigutus, ehk siis kuidas see näeb välja, ütleme siis unibus ülevalt. Et tähelepanu alla viitangi nüüd ratas mootoritele, mis on siis teine väga unikaalne nish kogu selle tehnoloogia juures. Et siin on ka siis pilt sellest. Et on teada ka, et Siemensi mehed siis eraldi pöördusid SkyWay poole, tahtsid saada eri siukest privaat nii-öelda nõupidamist või koosolekut, et uurida just selle sama ratas mootori kohta. Nii, vaatame nüüd lähemalt natukene mudeleid, mis meil on SkyWayl. Ja siin on siis pildid. Et SkyWayl on olemas siis juba kiirtransport, linnatransport nii-öelda, kergtransport ja ülikergtransport ja kaubatransport, mis on nagu väiksem, mitte konteinervedu veel. Ja need on juba ka sertifitseeritud. Praegu on siis välja töötamisel konteinerveotransport ja kiirrong.
täpsemalt siis Araabia Ühendemiraatides. Tegelikult on ka enamus linnatransport on juba sertifitseeritud neil, ehk siis on võimalik neid nii-öelda kasutusele võtta. Kiirused muidugi ulatuvad siis alates 80 siis konteinerveod kuni 500 kilomeetrini tunnis ülikiir transport, ehk siis kiirong nii-öelda, aga keskmiselt linnas on siis 100 kuni 150 kilomeetrit tunnis see kiirus, millega siis nad sõidavad. Kujutage ette, kui super on, kui tahame sõita Tallinnast Tartusse ja saame seda teha poole tunniga. Mm-hmm. Ja sama siis on ka India endine siis minister, kes on ühe piirkonna minister, kus on hästi mägine maa. Ja ütles ka, et kui me täna sõidavad 8 kuni 12 tundi, seda ütleme punktist A punkti B, siis SkyWay lahendusega on neil võimalik see läbida poole tunniga. Ehk siis see on tohutult suuri eeliseid pakkuv nii finantsilises mõttes kui kiiruse või igas mõttes, ökoloogilises mõistes. Ja just nimelt siis sellistes troopilistes piirkondades ja mägistel aladel, et seal ta tuleb veel eriti suureks eeliseks. Ja veel on eelis on see, et saab paigaldada ju üsna kõrgele ja maa kasutus sellega seoses, mida SkyWay enda alla võtab, on siis väga väike. Mm-hmm, 100 korda väiksem siis, 100 korda vähem. ISO-sertifikaat, et on olemas, nagu ma ütlesin enne ka, et kõike neid saab näha unitski.com lehe pealt või SkyWay Capitalis otsides, et on olemas siis meil tõesti väga-väga põhjalik eeltöö tehtud uurimused, et 40 aastat tööd on siis kulunud selleks, et olla siin, kus me täna oleme. Et Valgevenes on siis SkyWay üks esimesi, kellele siis ISO-sertifikaat on antud ja see tähendab siis seda, et ta peab iga aasta tõestama, et ta on innovaatiline ja pidevas arengus. Et seda ei anta lihtsalt niisama, vaid antakse ainult neile ettevõtetele, kes on jätkusuutlikud. Vaatame siis eeliseid järgmiseks. Ja üheks suureks eeliseks on voolujoonelisus. See, et me lõikame nii hästi tuult, peaaegu 10 korda siis väiksem on see kui autol, näiteks võrreldes autoga. Ja see annab ka siis võimaluse madalamatele kuludele ja kiirematele kiirustele, suurematele kiirustele. Ja kui vaadata, siis seda pilti, see on kaks, siin ongi kuni 500 km tunnis sõitev on paremal, unibus siis nii-öelda ja vasakul on siis 100 km tunnis. Et ja tõesti, see on väga madal, on energiakulu. Ja see kilogrammides on siis, kui palju kulub elektrit ümber arvestatuna vedelasse kütusesse, et see on nagu võrdlus toodud sellepärast, et inimesed saaksid aru, milline on vahe kütuse kulus. Maksumus. Kilometri maksumused. Siin kohal ma olen ka ise teinud läbi viinud uurimustöö kooli raames, teaduslik uurimustöö ja selgus, et ühesõnaga, mis kinnitab tegelikult neid andmeid. Ja kui me vaatame näiteks monoreili, mis on ülevalt teine, siis seal on meil 36 miljonit, aga näiteks Dubais on ehitatud, üks 10 aastat tagasi ehitati monoreil, mille maksumus oli 70 miljonit kilomeeter. Tean ka üle 100 miljoni dollari nii-öelda kilomeetri hinnaga maksvat monoreili, mis ehitati Euroopas ühte lennujaama. Ehk siis tegelikult on tõesti kallid, et nii monoreil kui maaglev on isegi veel kallim, noh, hyperloopist rääkimatagi, mis siis on ka üks sõge tehnoloogia. SkyWay teeb ära selle sama asja 3-8 miljoniga. See on tohutult suur vahe. Ka see ahvatleb nii investoreid, riike, valitsusi ja sellepärast on ka meil väga-väga suur huvi üle kogu maailma. Ajas siis jääme me alla ainult lennukile, nii-öelda kiiruses ja kõiki teisi siis ületame. Nii, jõuame tasapi siis SkyWay meeskonna arengu juurde. Et kokku on siis SkyWay nii-öelda ettevõttes disainereid, insenere, arhitekte on siis cirka 800, kes teevad igapäevaselt tööd selle nimel, et SkyWay areneks. Eraldi siis on SkyWay Capital, kus siis ka meie oleme nii-öelda tütarettevõtte, kes siis vahendab aktsiaid ja kogub investeeringuid. Ka siin on sadu ja sadu tuhandeid, üle poole miljoni tegelikult investori juba.
Et see on suur hulk inimesi, kes tegelikult seisavad täna kõik oma huvidest ning soovivad näha SkyWayd siis maailmas ringi liikumas. Meil on oma siis tootmine, tehas ja kus siis kokku nii-öelda mudeleid pannakse. Lisaks siis on meil olemas ökotehnopark Valgevenes, kus oleme ka ise koha peal käinud ja juba ka sõitnud masinatega. Ja suure tõenäosega nüüd sellel suvel saavad kõik huvilised sinna taas tulla. Et selle kohta siis, kui informatsioon avalikult välja lõigatakse, anname teile ka kindlasti teada. Ja muidugi siis Sarches, Araab Ühendemiraatides. Samuti, et üleval on siis näha, milline ta välja hakkab nägema. Et täna seal toimub ehitus aktiivne. Kui ökotehnopargis on juba valmis, ütleme, sõike baas kompleks, et modeleid sõidavad, siis Sarches on see veel poole peal. Aga alustati ka alles siis aasta alguses. Ütleme, eelmise aasta lõpus aasta alguses. Selle aasta alguses. Ja siin on siis meie kauniter, ülikiire rong, nii-öelda ülikiire unibus, kuni 500 km sõitev ja seda siis oli võimalik näha 2018 aastal Inno Transi suur näitusel Saksamaal, esmakordselt siis. Siin on siis pildid konteinerveost, millised välja hakkavad nägema. Veel mõned pildid. Ja võib öelda, et Valgevenest oleme nii-öelda alguse saanud ja tegelikult kogu maailmasse oleme jõudmas. Junitski käest on ka küsitud, et palun, et kus saaksid meil öelda, et millises riigis on vaja siis SkyWayd? Sa ütles, et võtke maailmakaart, pange näpp ükskõik kuhu ja võt just seal ongi vaja SkyWayd. Täpselt nii tegelikult ka ongi. See on veel mõned pildid. See siin on nüüd lineaarlinnak, et see on nüüd uuem idee, mis tuleb kasutusele siis, kui SkyWay kõik mudelid on juba kenasti välja arendatud. Et sellised suured tormajad ja nende vahel hakkab siis liikuma SkyWay trass. Ehk siis kõrge lõhus või siis poole peal või siis maapinna lähedal, et vastavalt siis vajadusele, et on võimalik siis ehitada neid lineaarlinnakuid nii mägedesse, vee peale, kui ka siis siledele maale. Üks mõte veel, mis on Junitskil välja pakutud, on siis ökomajad. Ja võibki öelda, et väga suur läbimurre oli ka Araabia Ühendemiraatides, kus varem pole lubatud ehitada ühtegi puitmaja. Ja SkyWay ökomaja on siis esimene maja, mida lubati paigaldada Araabia Ühendemiraatidesse. Ehk siis juhuu, see on väga suur samm arengus. See on ikka väga suur samm, et olla esimene, kes üldse nii-öelda saab paigaldada puust maja või ehitada Araabia Ühendemiraatides. See näitab, kui tugevad sidemed on tegelikult meil, ütleme siis SkyWay juhtkonnal, Araabia Ühendemiraatid ja nende siis liidrite ja ütleme seal sheikid ja asepresidendid ja kõik sellised inimesed, tähtsad inimesed. Ja küsimus teile. Kas soovite teada saada enamat? No absoluutselt. Et täna on meil olnud siuke põgus ülevaade. Informatsiooni on tegelikult hästi palju. Et soovitame järgult siis tutvuda sellega. Ja siis meie soovitused. Vaatan, et meil on pilt siin tulnud jälle laiutama keset ekraani, aga põhimõtteliselt on pöörduge oma infopartneri poole. Tutvuge isiklikus kabinetis uudistega, kui teil veel kabineti ei ole, siis avage endale kabinet, see on täiesti tasuta. Keegi teie käest raha ei küsi selle eest, aga saate väga suure võimaluse tutvuda nii uudiste kui kõige muuga, ka pakutavate pakettidega, kui soovite investeerida. Ja ajaloos on uudised siis tagasi ulatuvalt kõik kabinetis olemas. Ehk siis järgmise pildi peal me näitamegi ka seda, kus te seid leiate, et kabinetis on selline koht nagu sündmused ja seal all on kõik tulevad webinarid ja seminarid järjest olemas. Erinevad maad, erinevad riigid,
erinevad kohad. Seal on võimalik näha nii nii-öelda webinare kui ka reaalselt toimuvaid konverentse, mille maailma samuti tähelepanu viitan vasakul uudiste alla, et uudiste all kindlasti soovitame hoida silma peal, et sinna pidevalt uuendatakse. Iga päev praktiliselt tuleb siis meile värsked uudiseid, et see on teil nüüd jah, selles suhtes isiklik töö, ülesanne nii-öelda, olla kuulsis informatsiooniga. Ja seminarid on ka väga head, kus osaleda sellepärast, et iga kord on uut informatsiooni ja mis põhiline, te saate koha peal ise alati küsida, kui teil on mingeid küsimusi tekkinud, et ja, spetsialistid saavad siis teile vastata. Ja üldiselt on ka juhatus olemas, nii-öelda juhtkonna liikmed koha peal, et nemad teavad tegelikult kõige rohkem, saavad informatsiooni kõige lähedamalt kätte, et siis nendelt on võimalik küsida ka sellised keerulisemaid küsimusi. Ja jõuamegi selle maasika juurde, mis Kirstordil teile, tähendab mitte eile vaid üleile, siis 30. aprillil ilmus uudis, et Dubai nii-öelda hakkab ehitama 15 kilomeetrist SkyWay transportisüsteemi linna trassi ja siis mis hakkab paiknema läbi ütleme pilve lõhkujate vahel ja viib meid siis ka Dubai kesklinna. Et see on väga, väga, väga kõva sõna ja soovingi sellega kõiki õnnitleda, kes on juba investeerinud ja innustada ka neid, kes on lihtsalt kuulamud olnud, ei ole veel oma panust annud, finantsilist panust, et tehke seda kindlasti, sest et kõigil on võimalik täna saada osa siis millestki täiesti ajalooliselt suurest projektist ning teenida tegelikult investorina tulu ükskõik mis projekti pealt, mis maailma ehitatakse. Eks siis investor nii-öelda, kelles omab ema firma tehnoloogia osakuid, mida täna veel saab, nii-öelda investeerides tagatisena. Ja need osakud võtavad siis osa ükskõik mis projektist, mis ehitatakse siis kusagile maailma. Eks siis olgu see Dubai, mis nüüd tuleb, olgu see Eesti projekt, olgu see mõni muu Skandinaavia projekt või hoopis Vietnam näiteks või India, et iga projektil, kas siis kilomeetri või meetri, kas siis kilomeetrid või meetrid on teie omad, sõltuvalt siis panusest. Ja, et see on väga, väga super võimalus, sest nagu me näeme seda arengut, mis on alates 2014. Aastast siiamaani toimunud, see on olnud väga kiire ja paljud imestavad, et kuidas nii ruttu üldse on võimalik kõike seda teha. Meie oleme siin arutanud ka Mihkliga ja jõudnud selleni, et idee on ju 40 aastat küpsenud, et nüüd on siis see lõppjärk, et ongi vaja kiiremini, kuna rahvas nõuab, ütleme niimoodi. Ja, et kui see süütenöör on põlenud 40 aastat, siis hakkame jõudma dünamiidile lähemale heas mõttes, et Dubai on siis esimene ja tegelikult on teada, et on projekte juba pikalt ette planeeritud. Lihtsalt järgjärgult on vaja teha teatud ehitustööd veel ära Araabia Ühendemiraatides, mis seal toimuvad pärasjagu, et siis liikuda edasi nii-öelda troopilistesse kliimadesse ja teistesse riikidesse. Kõik toimub, töö käib, täies hoos, et see on väga, väga vinge. Ja me kuuleme kindlasti järjest uutest projektidest. Et siin, mis pildil on nüüd see Dubai projekt, seal siis on plaanis teha 21 jaama ja ühes tunnis peaksid need junipoodid, iPoodid, Skypoodid ja teenindama siis 8400 inimest vedama siis ühes tunnis. Mm-hmm. Ja vaatame siis need videot, mis on ka valmis saanud, nii-öelda see on veel animatsioon ja et saada nagu täpsem ülevaade. وحدات النقل المعلقة نظام نقل متطور ومتميز في سماء مدينة دبي تجربة نقل حضرية من خلال عربات ذات تصاميم عصرية تصاميم فريدة للمحطات ومتناغمة مع تصاميم محطات مترو دبي
nii vinge. Ja siis selle uudise nii-öelda avalikustaja oli Araabia Ühendemiraati tase president ja peaminister, samuti on ta Dubai Emiraadi valitseja Sheikh Mohammed, kes siis kinnitaski SkyWay arendusprojekti Dubais. Ja see on siis Twitterist nii-öelda seotsus selle kohta esimest korda ja nüüd on juba siis erinevad uudise ütleme, portaalid ja kajastatakse siis juba seda edasi. Et super võimalus, super. Fantastiline. Jaa. Nii, ja kokkuvõte. Et lühidalt, SkyWay on siis 40 aastat teaduslikku tööd, on tehtud SkyWay nii-öelda tehnoloogiaga. Neli aastat enam juba reaalseid katsetusi. Meil on toimiv ökotehnopark Valgevenes, jätkuv ehitus siis Araabia Ühendemiraatides. Meil on 800 meeskonna liiget, kes siis on disainerid, insenerid, nii-öelda Junitski, ütleme, otsesed meeskonna liikmed, lisaks siis tütarettevõtted, kes jagavad informatsiooni ning koguvad investeeringuid, andes siis tagatiseks ettevõtte osakuid, mis siis veel kord, et osakud, mida me täna saame investeerida SkyWayse, need võtavad osa kõikidest projektidest maailmas, et kui see saab nüüd läbi, nii-öelda 15 etappi, 15 arengutappi, siis see võimalus kaob. Ilmselt tulevad või noh, kindlasti tulevad uued nii-öelda projektid, näiteks aadressprojektid, ütleme, et tahame Eestisse teha projekti uut SkyWay trassi, samuti saame koguda investeeringuid läbi selle, küll aga siis investor saab kasu, ütleme, tulu, siis ka ainult sellest ühest aadressprojektist, mille ta on valinud. Täna aga me saame tulu kõikidelt projektilt, mis kunagi maailmas SkyWay peaks ehitama. Meil on siis sertifitseeritud mudelid, linnatransport, ehk siis neid võib paigaldada juba. Ja SkyWay on soodsam, ta on kiirem, ta hoiab loodust, ta on selles suhtes puhas transport, turvaline ja ühesõnaga ta on tegelikult ületab absoluutselt kõik teised rõõvastel sõitvad transportilahendused. Ja projekt ei ole ainult idee, vaid siis toimubki aktiivne teostus, nii et kui te soovite osaleda, siis võtke ühendust oma infopartneriga, inimesega, kellelt te saite informatsiooni näiteks ka tänase webinari kohta ja tehke või andke oma panus, mis veel olulisem, jagage seda informatsiooni ka edasi, et kõik, kes vähegi soovivad või sooviksid seda võimalus siis nii-öelda kasutada, et ka nendeni jõuaks informatsioon ja kuulake webinare. Me teeme peatselt jälle. Ja, et siin on nüüd sündmused, kuhu me teid siis ootame. Et vahepeal me käime ära Dubais, lähme vaatame üle selle innovatsioonikeskuse ja kui me sealt tagasi tuleme, siis kohe-kohe on seminar, ehk siis SkyWay esitlus hotellis Euroopa. See toimub 21. mail kell 18.30 ja kestab tund aega. 22. mail on meil jälle plaanis Mihkliga koos teha üks webinar algusega kell 7 õhtul ja kestus on pool tundi umbes. 28. mail kell 18.30 toimub hotellis Euroopa SkyWay dubleerimise koolitus. See on see koolitus, kus räägitakse inimestele, kuidas on õige informatsiooni jagada ja mida selleks teha. Ja millist siis nii-öelda, kuidas ka ettevõtte tunnustab nii-öelda ja premeerib siis omalt poolt edukalt nii-öelda informatsiooni jagajaid. Et absoluutselt see on samuti töö, me kõik saavad sellest aru ja seda tööd tegelikult niimoodi, et meie ettevõtte SkyWay on siis väga helde ja lahke, nii et me soovitame kõigil kohale tulla, sest et see on võimalus nii teile aidata siis SkyWay arengut, selle võtme kogume investeeringuid ja mida kiiremini nii-öelda kõik vajalikud investeeringud mahud täituvad, seda rutem me näeme ka SkyWayt üle kogu maailma tegelikult liikumas. Just, ja sama teemaline webinar toimub siis 29. mail kell 7 õhtul. Et selleks tulevad siis linkid jälle, nii nagu tänaselegi webinarile. Nii et antke aga märku oma infopartnerile, et te soovite osaleda ja te saate selle linki. Jaa, nii et salvestage need kuupäevad. Ja kabinetis on ka kindlasti üleval, selleks selle soovitame teil teha omale kabineti, et saaksite informatsioonile ligi, et seal on seminaride ja webinaride all täpselt samamoodi kõik olemas. Mm-hmm. Ja täname teid kuulamast ning peatse kohtumiseni. Täname teid kuulamast. Mina olin Mihkel Liivakant. Mina Heli Tennosar. Ja soovime teile edukat alanud kuud, jagame informatsiooni.
räägime SkyWayst nii palju kui võimalik, sest et see on väärt kõnelemist. Suurepärane, et te tulite täna muidugi webinarile, järgmine kord siis kutsuge ka oma sõber või kaks kaasa, et oleks meid siin siis hulga ja informatsioon leviks. Seda kiiremini näeme ka tehnoloogiat Eestis sõitmas. Aga mis kõige olulisem, tähtis ei ole vaid see, et me Eestis näeme tehnoloogiat sõitmas vaid kogu maailmas, sest et meie kui investorid ja teie kui uued investorid võib olemasolevad investorid, et teenime sellelt ka tulu, mis on väga auväärne, sest et... see on ikkagi tuleviku transport. See on ikkagi tuleviku transport, absoluutselt. Järel tulevastel põlvedele samuti. Ja suur tänu ja kõike kaunist! Kohtumiseni!